Wah, ada cempedak nih. Nih koran gua zaman dulu nih, waktu tahun 70 belum banyak bagian, Bang, ya. Wah, udah kurang dah kalau gitu dari dulu. Nih cempedak apa nangkis sih, Bang? Ya, Cempedak. Oh, cempedak. Iya, Cempedak. Bang, mau beli atau Mau beli kita, mau beli. Pedagang ya? Mau beli. Oh, mau beli. Nah, ini pedagang nih, pedagang. Oh, untuk pedagangnya. Iya. Mau beli apa nih, Bang? Rambutan apa cempedak? Nah, Cempedak. Cempedak kita mau beli. Emang apa beli cempedak? Kan ada duren, ada mangga, ada apa ya? Yang ada cempedak. Yang ada cempedak sama rambutan di sini, sama sukun nih. Barang tua juga ke ente. Barang langka. Barang langka. Barang langka, iya. Kalau cempedak itu dalamnya beda apa nangka apa gimana, Bang? Beda. Beda. Oh, gitu. Hmm. Biasanya kalau cempedak itu jarang dibuat sayur, tapi biar masih muda juga jarang buat sayur ya, Bang, ya? Jarang buat Tapi sayur. kalau nangka biar muda juga bisa buat sayur. bisa buat sayur gitu ya. Gitu. Apalagi kalau kita campur sama apa namanya? Terigu. Terigu. Digoreng. Wah, indah banget dah. Cakep Kita makan banget ya. kupi-kupi hujan-hujan. Wah. Mantap banget ya. Makan ke rumah nih. Di mana, Bang? Rumah? Hah? Abang rumah di mana nih? Ini Jalan Adam. Oh, Jalan Adam. Adam kita. Abang berarti orang sini dong nih? Orang sini kita. Waduh, pantesan. Kayak pernah lihat gitu di mana. Betawi sini kita nih. Oh, Betawi sini. Iya. Oke. Belum kenalin tuh ya? Belum. Sama kita Agus. Oh, Bang Agus. Ya Allah. Ya. Orang tahu Agus ompong dah, orang tahu dah. Oh, gitu. Dia jawara sini nih, kalau mau tahu nih. Mana ada bacaan tuh jawara tuh. Tuh. Cingkrik Kong Kong Hayat. Kong Hayat. Tuh. Dia tuh. Oh iya, Bang, mau nanya nih, Bang. Ini pedagangnya nih. Abang dagang dari mana? Pedagang dari mana, Bang? Saya asli sini juga, Kelapa Dua. Oh, Kelapa Dua. Iya. Kelapa Dua mana lo? Haji Kelik, Bang. Oh, Haji Kelik. Iya. Kalau di depan ada Ustadz, Kiai, Ustadz Ustadz Kiai Benyamin. Benyamin, ya. Belah mana itu, Bang? Ya dekat. Oh, dekat. Nah, dekat dari musola nggak jauh dari situ. Oh, yang di pinggir jalan sini nih, yang Iya. dekat sebelah warteg tuh. Iya betul sekali, Bang. Oh, gitu. Nih, mau nanya-nanya harga boleh ya? Boleh, Bang. Tentang kalau habis gini kita beli tapi murahin ya. Siap. Kalau yang cempedak kayak gini berapa nih, Bang? Itu kita jual 70, Bang. 70 satu. Satu. Masih bisa nego tapi kan? Bisa. Bisa. Terus kalau ini apa namanya ini? Sukun itu, Bang. Sukun apa fathah? Oh, ini sukun namanya ini? Iya. Nih enaknya di apa ini, Bang? Itu digoreng, Bang. Digoreng. Iya. Kalau hujan-hujan begini enaknya digoreng. Digorengnya hujan di luar maksudnya? Enggak di rumah nanti. Oh, di rumah. Iya. Oh. Lah ini apa? Nangka kecil apa namanya? Cempedak yang kecil, Bang. Oh, ini cempedak juga. Iya, itu cempedak juga. Anaknya cempedak. Anaknya cempedak. Bukannya ondel-ondel doang ada anaknya. Ini juga ada anaknya. Nggak ada. Lubi. Ini rambutan. Ini rambutan metik sendiri apa kebun sendiri? Ini petik sendiri, Bang. Punya kebun juga. Alhamdulillah ada, Bang. Terus sih kebangetan Betawi ya. Udah punya kebun ginian, masih mau jualan aja. Mending jual kebun lo jadi duitnya banyak. Usaha, Bang, usaha. Mantap, mantap gue demen. Orang Betawi lebih baik kita usaha. Iya. Iya. Mantap ya, Bang? Ya. Biar habis semua. Amin, amin, amin. Ya, Bang ya. Ya, siap, Bang. Bang. Terima kasih. Siap. Yo, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sukses ya.